Республикӑсенче патшалӑх хӑйӗн мӗнле суйланӑ патшалӑх чӗлхи те пулма пултарать. Вот пирӗн халь те пур, но Конституцинче ун пек малтан ҫырманччӗ, халь ҫирӗплетнӗ. Ку вӑл пирӗншӗн, эп шутлап, тӗрӗс япала.